top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့သူငါ့ကိုစိတ်ကုန်အောင်လုပ်တယ် she turns me off she turns me off she turns me off ဒီစကားစုလေးကတော့တယောက်ကိုမကြိုက်ဘူးသူကကိုယ့်ကိုစိတ်ညစ်စေတယ်စိတ်ကုန်အောင်လုပ်တယ်လို့ဖော်ပြခြင်းတဲ့နေရာမှာအသုံးပြုပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1ငါဟိုလူသစ်အမျိုးသမီးကိုညကမြင်ပြီးပြီ I saw that new girl last night I saw that new girl last night ကောင်းတာပေါ့ good for you good for you မင်းသူ့ကိုတိတ်မနှင်းညို့ဘူးထင်တယ် You don't sound too fond of her You don't sound too fond of her မနှင်းညို့ဘူး I'm not ဘာလို့လဲ तू ကတကယ်မဆိုးပါဘူးWhy? She is really something. Why? She is really something. ငါတော့အဲ့လိုမထင်ဘူးအမှန်က तू ငါ့ကိုစိတ်ကုန်အောင်လုပ်တယ် I don't think so. In fact, she turns me off. I don't think so. In fact, she turns me off. Dialogue 2. မင်း Dallas ကကြည်လား Do you watch Dallas? Do you watch Dallas? ငါအဲ့ဒီအစီအစဉ်ကိုတစ်ခါမှအလွတ်မခံဘူးဘာဖြစ်လို့လဲ Yes, I never miss that program. Why? Yes, I never miss that program. Why? မင်းအဲ့ဒီ TV အစီအစဉ်ကိုဘယ်လိုမြင်လဲ What do you think of soap operas? What do you think of soap operas? ငါတို့ကြိုက်တယ်မင်းမကြိုက်လို့လား I enjoy them very much. Don't you? I enjoy them very much. Don't you? ဟင်းအဲ့ဒါတွေကိုစိတ်ကုန်တယ် No, they turn me off. No, they turn me off. ငါသဘောပေါက်တယ် Well, I can understand that. Well, I can understand that. Dialogue 3. မင်းရဲ့အိမ်နီးချင်းအသစ်ကိုသဘောကျရဲ့လား Do you like your new neighbor? Do you like your new neighbor? ဟင်းသူ့ကိုငါစိတ်ကုန်တယ် No, she really turns me off. No, she really turns me off. ဘာဖြစ်လို့လဲ Why? Why? သူကအမြဲပဲရိုင်းပြပြောတတ်တယ် She's always making rude remarks. She's always making rude remarks. မင်းတို့နှစ်ယောက်ရင်းရင်းနှီးစကားပြောကြည့်ပါလား Why don't you have a heart-to-heart chat with her? Why don't you have a heart-to-heart chat with her? ငါကြိုးစားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်ဘူး I tried but it didn't work. I tried but it didn't work.